Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair, khairul jaza. Toi beci beci cúkuriya báiyain, zedún báiyain discussion gorór. Onoráre honikore hóraf no hoóir. Beggúne koumolla, hókolla abas dóddiya. Ó maincóre hóraf hoóir, zitará dalalor sáñt der, sabbér sáñt der, ítarare hóraf hoóir. Toi mor báiyain, gas honókiye zodi baade gas laga de óile, baade gas diye, hodu, tormus, inde inde gas naiya, hoñri, iín zettót cém beci furi zagói, kolma, kolma hoó de né iínoré, iín zettót mazé dheñla beci ói zagói, gula uggúa no dóre. Gula uggúa no dóre. Tóile gula dóribolla torika ki, foddóti ki? Hín kolma hín bañdí fela foribó. Dheñla hín bañdí fela foribó. Zodi bañdí no de, gula no dóribo. Manúic woswasot fori giyé ehón. Kiyá? Foila to decór mazé genocide gorí baade beggúne ekottor óiyoró Arkan ói giyé, Salvation Army uthí de. Añára eçé ziíne opposite gorér, híin foijjonto, híine foijjonto hítarar sáñt di. Baade aste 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 manúic intú neelailo. Arkan Rohingya Salvation Armyttú neelaiyé, foisá diyóre. Kiyá, iman nái, iman komzur. Te neelaiyóre baade asé ki nam hoó, maincóre woswasot félai diyé. Te héndilla neelaiyé de manúic ín añárattún tazarak gorá foribó, talac gorá foribó. Cóitanor to elóm beci asé. Cóitanor dolilottún tuñí basi no fariyóre tuñí kufuri goródde no né, naformani goródde no né. Tóile báiyain, añárattún óiya ARSA r mazé goillíl de manúic beggún. Kintu ziín munafek, munafekor foisá loi besa kina ói giyé goi, híin ARSA r hélaf gorér. Mogor nam ki ói giyé goi? ARSA. ARSA r bái, héen rói giyé goi. ARSA re support goittó de, héen rói giyé goi. Toi héen tái zailoi, híba zodi besa kina ói giyé de óile, mane híbar honó kodor asé? Honó kodor nái. Allar hókum mainné de óile, Allar hókum mani solor de óile híbar kodor asé de. Besa kina óde mane híbar kodor nái. Onora hoódde Moksud daiye, Feranfuror Moksud daiye engore tabbegiri gorer, folana da asé, Dilmahmud de tabbe, folana tabbe, en hoódde no niya. Hín kiyólla hoór? Ítara tabbegiri no goille kiyólla hoór? Tabbegiri gorédde hoódde no niya. Te tarar izzot asé né? Tarar izzot tara hótom gorí félaiye. Tarar date ó nái. Te hétolla onora añára ziín manúic hókkor manúic asé, mutobor manúic asé, híinor hotá loiyóre añára soli zai. Zodi imandar ódde, to mutobor manúic noi, ARSA r nam di, ARSA kualai, ARSA re dóka dedde manúic híin loi híinore añára kodor no gorí. Ze honó maincé. Tóile mor báiyain ókkol, iín de asé koum, dúha háite háite bicí dúha hái félaiye. Koume ehón matilé foijjonto buzódde. Guruf bátor mazé matilé foijjonto buzé. Yián tó uggúa, hon bái uggúa iya, kilip dóri hotá hoiyé hoddé, kilip dóri hotá hoilé attack kiyólla óito yián. Tuáñttu 10-20 ba 30 guruf asé. Tuñí guruf inor hotá fúniba né naki ki goríba? Fúne ki no fúne? Tóile kilip dóri zodi hoó de óile, híyanore takir sáte fúne. Te bála na, kilip dóri hoilé. Te kilip dóri hoilé kiyólla attack ór? Ín gom gorí no de hotá no ya, obuz hotá no. Te tuáñre fúnat diyé hotá yián. Te hétolla, mor báiyain ókkol, onora manúic ókkol sek goró, manúic ókkol forok goró, hone ki goródde, ki no goródde. Kiyólla beggún osu asok gorí di félai di. Beggún zodi ekottor táitam, héta hono sinta bábona gorá no foitto. Ere osu asok zettó togiyé goi, inor mazé beci beci añárattú ki gorá foribó? Fikir gorá foribó, takid gorá foribó. Héndilla arekkán hotá, onora hoi, ki buli hoilé, onora añárar báiyaindóre ziín niki Rohingya koum jomaat kát diya, onora gom gom maincé jomaatore de asé, inkar goródde dahá zar. Jomaat zodi no táito, koum ibá goru mocór dóilla zaitói. Yá jomaator duara Islamor ekkán cáfa ziyán niki asé, cáfagan asé de. Amol cótkara de fañs zonottú asé de na. Alemottú yó cótkara fañs zonottú asé de na. Aró 95 zon gumra ói giyé goi. Ziín amol gorér híin Allar rastat lami zargói, dinor ham gorér. Tar hudún besa kina gorér. Tóile jomaat káti zodi honó ekkán hóraf ham goijjé, tóile jomaat hóraf ówa foribó niki? Dawotor ham no táito, koum ete dine Islamor torika fúde no loito. Islamor torika fúde no táito de gaar mazé, gaar jisimor mazé. Tóile hétolla onora jomaatore honókiye inkar no goríba, híyan ekkán amolor zaga. Maincé kessú no zane, híyan ma amol goittó zane. Elóm foriyóre foijjonto, alem óibar baade foijjonto jomaat kára foribó. Toi tuáñttú amol aibó de. Te hé ciz iyanore onora inca goródde óile, inkar goródde óile, onora sóir bútore no. Kiyólla jamaator bútore dui firka ehón soledde. Uggúa jamaatore dóngco goríbolla fathi nelai diyé. Ki diyé? Októr nomás fora no fore. Ki foicá loi nelai diyé de. Yá manúic sóir uore, dinor uore. Alhamdulillah, jamaat iyanor duara bout manúic sói dindar, muttaki, mumin boni de asé. Te aijja híte híbare dóngco goríbolla dui nombor jamaat nelai de asé. Tin añára dóijji. Dóri baade hók ar de batel sai baade onorar hotá hoiddé. Etolla Rohingya koum jamaatore, dawotor hamore onora inkar no goríba. Inkar goródde óile oneyo hórafor bútore diyan sobut gorá zaibo. Te hétolla nizor amol nize banaibálla kucíc goró. Nizor amol zodi bonodde óile, tóile Allaye onorar hotáre, onorar awazore, onorar amolore sai maincé de asé tuáñre izzot goríbo de. Zodi amol nize banai no fari de óile, Allah tuáñr loi naraz de óile, tuáñr hotá fúni ki no fúnibo ere? Etolla nize dinor uore solo, báiyaindóre dawot do. Dinor dawot do. Añárattú ere duniyar ma kessú nai. Háliya moille ekká de baicá dara hawar loi zaiyum de. Ar ki asé ere? Beggún duha cíkir, ón gorír, en gorír, ín gorír, dir, ar ki gorír? Etolla amol ola bonibólla kucíc goró, koumoré amol ola banaibólla kucíc goró, koumoré din ola bonibólla kucíc goró. Jahil koum ói giyói de, jahiliyot agi de koum. Ibáttun mujahid nilé de yiánor uore cúkuriya goró. Beggúnottún aró ala óilde mujahid. Ibáttu elóm no tákbo mone hoilé. Te aijja hínda mujahidoré añára hínsa gorír, inkar gorír, ar hodún mujahid banair, ín kiyólla goró? Tuáñra dánda, besa kina, din besa kina, ín goródde. Ín félai dógoi torika, usulor uore aiyóro. Beggún er rosí dóriyoró. Ummika zodi zai faródde óile, incállah añára háliya kamiyab. Allah ye beggúnore hedayet douk, buzíyoró amol gorí solibólla toufik douk. Foisá loiyoró dec no fa, siyasot loi dec no fa. Allattún diya foribó dec. Decor malek Allattú bana diya foribó. Allah ye zodi dedde óile háiba de. Mehénnot gorór añárar ham, dec loi don, decor malek banon Allar ham. Yiánor uore ummid acá gorí onora nizor amol nize banaibólla, nizor zase imanoré nize fit goríbolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.